Nuummi oktobarip aallartisimanerani toqutsisoqarnerata kingorna tusatsiakkanik siammarterisoqarpoq. Qimagaasut eqqarsaatigalugit tamanna unitsinneqartariaqartoq politimesteri isumaqarpoq. Angerlarsimaffinni kaffisoqatigiinnermi nereqatigiinnermiluunniit tusatsiakkanik ingerlatitseqqiinerit unitsinneqarnissaat kaammattuutigivara. Ataasinngorneruvoq oktobarip ulluisa 28-at, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arnat marluk hashimik anngiortumik eqqusseriaraluartutut Kangerlussuup mittarfiani ilanngaaserisuni arfininngormat tigusarineqartut erngertumik pineqaatissinneqarput. Arnat marluk timmisartorsuarmut ilaallutik Kangerlussuarmut arfininngormat tikipput. Arnaq hashimik 2,4 kiilomik anngiortumik nassataqartoq tigusarineqarpoq. Taanna qaammatini qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Arnaq alla hashimik 2 kiilungajalluinnarmik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriaraluartutut tigusarineqartoq qaammatini arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni pineqaatissinneqarpoq. Arnat pineqartut imminnut attuumassuteqanngitsut taamaammallu eqqusseriaraluarnermut suleqatigiissimassangatinneqanngitsut politiinit inerniliunneqarpoq. Elias Olsen Blok 5-imi toqungasoq oktobarip sisamaani nassaarineqarpoq. Taassuma kingorna tusatsiakkanik siammarterisoqarpoq. Qimagaasut eqqarsaatigalugit tamanna unitsinneqartariaqartoq politimesteri isumaqarpoq. 20-nik ukiulik Elias Olsen Blok 5-imi toqungasoq nassaarineqarpoq. Tamanna oqallisaangaatsiarpoq, qanorlu pisoqarsimaneranik paasinnikkusuttut amerlapput. Tusatsiagarsornerat ingerlaartut ilagaat pinerlunniaqatigiit danskisut bandinik taaneqartartut pisumut attuumassuteqarnerugaanerat. Altså, jeg vil simpelthen ikke udtale mig om Blok 5. Suliaq pillugu oqaaseqassanngilanga. Kisianni tusatsiagaq taannerpiaq ilumuunngitsoq oqaatigisinnaavara. Blok 5-imi toqutsinnut pinerlunnianut bandinut attuumassuteqanngilaq. Tusatsiakkallu siammarterneqartarneri unitsinneqartariaqartut kaammattuutigaa. For der kører mange rygter ude i samfundet. Vi kan ikke gå ud og dementere dem alle sammen, fordi at det vil... Oqaluuserineqartut tamaasa isummerfigisinnaanngilagut. Taamaattorli angerlarsimaffinni kaffisoqatigiinnermi nereqatigiinnermiluunniit tusatsiakkanik ingerlatitseqqiinerit unitsinneqarnissaat kaammattuutigivara. Bjørn Tegner paasilluarsinnaavaa pisoq inuiaqatigiinni oqaluuserineqarmat. Taamaakkaluartoq qimagaasunut ataqqinninnginnerusoq oqarpoq. Taassuma saniatigut tusatsiakkat toqqissisimajunnaartitsinermik pilersitsisarneqarpai. Tusatsiakkat politiit suliniarnut suliniuteqanngillat. Taamaakkaluartoq tusatsiakkat ataasiakkaat tamanut saqqummiussalluni politiinit oqaaseqarfigineqassappata misissuinermut suliniuteqassasoq Bjørn Tegner ilanngullugu oqaatigaa. Blok 5-imulli tunngatillugu suliaq immikkuullarissuteqarpoq. Politiit toqungasup aqqa sisamanngormat siuliani saqqummiuppaat. Men nogle gange, så har vi en interesse i for eksempel at klarlægge et offers færden. Taamaaliornitsinnut pissutaavoq toqutsineq sioqqullugu toqunneqartut sumiiffigisimasai paaserusukkatsigit. Aammalu suliap qanoq ittuunera pissutaalluni inuiaqatigiinnut eqqugaasup kinaassusiata oqaatiginissaa pisariaqarpoq. Taamaattoqartillugu eqqugaasumut qanigisaasut ilisimatinneqaqqaartarput. 73-inik ukiullip Paul Watsonip tigummigallagaanera novembarip 13-iata tungaanut sivitsorneqaqqinnera Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup aalajangigaa Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit aamma ilalerneqarpoq. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Taamaalilluni Paul Watson novembarip 13-iani sassartinneqartussanngorpoq. Maannalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Nunatta aalajangiisinnaatitaaffiginngisaminik nunanik allanik suleqateqarnermut sillimaniarnermullu ataatsimoorussamik politikkeqalernissaq akueriinnassavaa. Folketingimi ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz taama aperivoq. Taassuma Danmarkip Israelip Hamasillu sorsunneranni politikkikkut inissisimanera isornartorsiorpaa. Danmarkip naalakkersuisui Israelimut pillaatitut iliuuseqarniarnersut Danmarkillu sakkunut atortussanik Israelimut avammut niuffateqarunnaarnissaanik aalajangiilersaarnersut Aaja Chemnitzip Danmarkimut nunanut allanut tunngasuni ministerianut Lars Løkke Rasmussenimut apeqqutigaa. Aaja Chemnitz Danmarkimi sakkussanik tunisassiorfiit sakkunut atortussanik Israelimut pilersuisimanerat saqqummiunneqareersorlu taama apeqquteqaateqarpoq. Inuussutissarsiutigalugu aalisartut kapisilinniarnerat sisamanngorpat unitsinneqassaaq. Taama aalisarnermut piniarnermullu nakkutilliisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Kapisilinninnut qassutit tamarmik aqutsiveqarfinni tamani kingusinnerpaamik sisamanngorpat nalunaaqutaq 23.59 nallertinnagu qaqinneqarissapput. Kapisilissimagaanni kapisilissimannginnaanniluunniit kingusinnerpaamik novembarip 14-iat nallertinnagu nalunaarutigineqarnissaat KNUABNA-mit kaammattuutigineqarpoq. Taamaliunngikkaannimi aappaagumut kapisilinniarsinnaanermut akuersissummik tunisisoqarnavianngilaq. Nappaassuarmut kræftimut akiuiniarnermi aningaasanik katersuiniarneq ingerlaleruttorpoq. Katersuiniarnerinnaanngilarli. Qatanngutigiit Sisimiormiut Inga Olsen aamma Ina Olsen nappaassuarmit eqqugaanikut tamarmik immikkut aqqusaarsimasatik pillugit Taseralimmi oqaluttuartinneqarmata malinnaavugut. Inga Olsen 2018-imi nappaassuarmit eqqugaavoq. Inuuneralu annaanniarlugu 2019-imi talia peerneqartariaqarsimalluni illuanillu taleerunneq oqitsuinnaasimanngilaq. Kanngusuutigisarnikooqaara takutinnissara ittooralugu, ila ingerlaannaq takuneqarsinnaagami amigaateqartoq, ila talera peqanngitsoq. Taakkua pillunga, pillunga, pillunga massakkut misigisimavunga qaangerlugit. Kanngusuutigiunnaarpara inuuneq ingerlaqqippoq. Kisianni soorunami ilaanni aperineqariataartarpunga, soorlu: Tali napigami soorlu. Naak talit, ila taava uanga qanoq akissaanga, ila inuk nalusara soorlu. Ina Olsenip ernera marluliinissani sioqqullugu isimi illuanik nakusalermat taamani Ina aappariisanilu misissorsimavaat. Angutaalu assiligatsigu qaammaallatillugu, taava tassani erserami saamerleq qaqortumik qinngorneqartoq aappaalu aappalaartumik. Ernertik nakorsiukkamikku kingorna pilertortumik Danmarkimukartinneqarpoq paasineqarlunilu isimigut kræfteqartoq isaalu saamerleq peerneqartariaqarsimalluni. Nukappiaraq maanna arfinilinnik ukioqarpoq aperisinnaasarlunilu. Sooruna kræftertariaqartunga, sooruna isera peertariaqarsimasoq, qaqugu isigisaqaleqqissaanga, taakkua apeqqutit, apeqqutigillattaartarpai qaqutiguugaluartoq, uanga kræfterusunngikkaluarpunga. Taava anaanatut akissutissat taakkua eqqarsaatigeqqaartarpakka, tassami nalunarnermi qanoq akissanerlugu taama aperigaanga. Inga illuanik taleerukkami ikiorneqarnissani utaqqiinnarnagu nammineerneq sungiunniartalerpaa soorlu nerisassani nammineq isumagalugit oqitsuinnaasimanngilarli. Ataasiarlunga soorlu baconi aggorniarlugit kisimiillunga uagutsinni. Aaqqallutillu ila imatut aggorniarsarigaluarlugu aalallutik, aggoruminaallutik. Tassani kamarujussuarnikuuvunga nilliallunga. Savik imaasiorlugu kitserivimmut ila nilliallunga sooruna. Sooruna uanga taamatut eqqugaasunga, ila kamarujorujussuarlunga. Kisianni kisimiillunga. Taamatut soorlu takkuteriataarnikuuvoq taanna taamatut pikkunartigisumik. Apeqquterujorujussuaq takkuteriataarluni sooruna uanga. Sooruna talera annaasariaqariga. Inka Iinakkullu ernerat ullumikkut peqqipput misissortikkiartortarlutilli kræftertullu ilarpassui peqqissinngitsoortarmata neriuuteqartuarput. Qitornamik annaasaqarnissaq sinnattupilunnertut takorloortarakku. Qujamasunnartaqaaq ulloq manna tikillugu. Misissortinnerit tamaasa ajorneq ajormat. Aqqusaagarput imaannaanngikkaluaqisoq. Soorlu akisugaluaqaaq ila talera peertariaqarlugu. Taava kisianni inuuinnassaguma taanna toqqartariaqarnikuuara. Taamaanngippat toqusussaagama. Taava kisianni qujamasunninngorlugu, allatut ajornaqaaq qujaniarniarta. Allamik sakkussaqanngilagut. Neriunneq, qujaneq. Taakku uanga oqaatigisinnaavakka. Tassa. Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniartitsissaaq tallimanngorpat novembarip ulluisa aallaqqaataani. Nunarsuarmi sumiiffinni tamani assigiinngitsunik ileqqoqartoqartarpoq. Mexico Citymi ileqqutoqaat maanna takusaqarfigissavarput. Catrinas paradertoqartarnera Mexicomi ileqqoqaat. Tamannalu aamma ippassaq pimmat Mexicomiut kiinnatik qalipallugit qalipaatigissunillu atikkersorlutik ingerlaaqatigiipput. Mexicomiut ingerlaaqatigiinnerminni inoqatitik aammalu ilaquttatik toqunikut nuannersumik eqqaaniarlugit ukiut tamaasa nalliuttorsiutigisarpaat. Mexicomi saanikulia inuttat tusaamasa La Catrina Mexico Citymi aqqusinermi Reforma Avenue-ikkut ingerlaaqatigiittunit qitittartunit innuttaasunillu qalipaatigissaaqisunik pikisimaartunit issuarneqartarnera ileqquuvoq. Bueno, el ser mexicano, desde ahí parte todo, ¿no? Mexicomiuunermut ilaalluinnarpoq, Mexicomiuuvugummi ileqquvut malinneqartariaqarput. Kulturerpummi nunarsuarmioqatitsinnit ilisimaneqarnerulernissaa pingaaruteqarluinnarmat. Assit saanikuliatut ilusillit Mexicomi ukiut 500 matuma siorna titartarneqartalerput. Ilusilersuisartulli José Guadalupe Posadap politikkikkut kisermaassilluni naalakkersuisoqarnerani inuiaqatigiinnut nipituumik isornartorsiuinermini inuttaq La Catrina 1910-mi pilersippaa. Qanorooq naanialissavarput. Qilanaartuutigalugu oqaatigisinnaavara silassami ilimasaarut takutinneqareerpat arfineq-pingasunut qiteqquppat erinniortoq taalliortorlu Naja Parnuuna Vail Olsen appisillattaajutigalugu oqaloqatigineqartoq aallakaatinneqassammat. Aqagu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.